Mirad este gatito, qué feliz que es. Y es que, como siempre digo, los animales con muy poquito son felices. Él aún más, es un gatito de la calle, no tiene nada, ni casa. Así que mirad, de verdad, qué bien que se lo pasa y qué feliz que es en ese tobogán. Él solito sube, baja, Son muy inteligentes y él ve que los niños se divierten haciendo eso y él también ha querido probar. Precioso.